Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kachekoinot mate Patoram Timung arong adunghet kedo Golaghat district along kedodun Karbi arong kadokave don 29 sose Dheswar Ingti Kathar arong along kedo bang 20 sose lo kecharli bom klimsomar atum aphan akejoi pen bicycle hum 20 lapen ihum scooty kimi sika lakh 1 ra suri 70 battery system scooty akimi akejoi pen Golaghat district Khumtai division MLA Minal Saikia ahin pen kipi kepajirpon rong isi arat atum kachoro kepajirpon. Ahok pinpur ponme Karbi Anglong district ahoi along amat kedo Dheswar Ingti Kathar arong do. Non amat don 29 sose do, edon puta bang akhei ke avelo, Karbi atum arong amatlo, Koilamati Patoram Timung arong adunghet amatlo. Pining pen ningkan 100 soselo Golaghat district along kedodun sitame pini arni anta Karbi arong do pura Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum humri dam abang avelang, kedamtang anta lapusi kedo kesung le pho sitame chechakdunsi dodun bomlang pusi nangpachinidun. Lapen kopai keme non hejong Assam Assembly kilik along Golaghat district Khumtai division pen kehaidun MLA Minal Saikia pu abangphu MLA keman pen Karbi arong klimsomar atum lo kecharli kedam kevang kahelo kesung aphan kepajok ponji aphan akejoi pen klimsomar atum aphan bicycle hum 20 sose Aru niphai 29 arni piponlo. La-anchot akalisi ador kesonai ihum scooty akimi sika lakh 1 ra suri 70 battery system scooty akejoi pen Priti Killingpi aphan pipon thulo. Lapen thu Aru niphai 31 arni, arni tili porphai 1 apor pen porphai 3 apor an Bogijan pen Koilamati Presbyterian English High School atovar krong 3 an ning karong angthek pen bicycle rally kedam padopon thulo. Lapen non prapjin pen rong kacheleng atovar ki-ik sip sitame tangdapo. Lasi pini arni pu-an nelitum aphan kanghon pen chohanghe pin pen kerap kepajirpon thek ke kaiketa nelitum MLA Minal Saikia aphan choropiklo pusi pherangke atum athengno Ronjon Phangcho lapen Priti Killingpi lapen rong arat atum ahin pen kachoro pajirpon. Leading lo, election sitame neli nangkethe ke. Chance tame neli kethe ding kedak lo. Neli ke penang an ahut pen ta lapuson nelitum arong, lason MLA mate arleng kethe, lapuson kevang pen nelitum aphan, lason son development kevang ke itum chetheklongle lang. Sitame pini arni chinghon asar lo, Minal Saikia, alang chinghon pen, lo kacharli atum aphan pura musomar atum aphan sitame cycle hum 10 an nangvanpilo, lason akasi non ta nangvanpilang, kachetangte atum dolang pusi pu. Ningthe sar kechaklo pate la vanvekji. Lapen apar sitame neli, ini jongjong aphan sitame kedam kevang avarsai mesen nangji pu pen neliphan sitame 1,90,000 an, scooty neliphan sitame nolai pilo, neli ning arongpiklo, neli thanghe sitame sar nangpulo, nangli nang ar-i duk ma pu nangpulo, ar-i duk sar, kedam kevang sa-o kasiksak ta do pu neli lahei thevet kipu pen sar patumi apor an neliphan scooty sitame nolai pilo, 1,90,000 an scooty alangli nolai pilo, lasi ning arongpiklo, neli lapuson chetheklongle pin la. Laso scooty ke petrol le kethai kali? Petrol kali lake, automatic ajat battery system. Choro parpiklo sir. Ahok lo, ilitum Karbi Anglong adang thepik bonta me non ke kengsang atum, vochet, vopri atum nangke-ong pen ajok, lasonsi adu nangchekom pen, chekombomlo mate nangkombomlo. Latum chinisi mo arnisi ke Karbi atum labangso Golaghat district a Koilamati border achetso nangcherai pidet na pu bang khei atum kiri abidi pensi alanglitum mesen mesen straight line lapen ali kadokave ador keso keso ako lang ahem tap kadokave lasonsi patang-etlo, nelitum aphan lang pilo. Lasi neli kechiningri Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri ke lahelo. Ahok lo lake ilitum alongle binong, Karbi Anglong binong, ilitum labangso ahoi cheteroilo tangte non nelitum kedo adim Golaghat district ke kali. Sitame non bang cheraidetlo pusi nangliphan isi neli nangkechiningridun kangtung ke lahelo. Nanglitum team Karbi Anglong Council asor atum tame nanghumri vang-iktha. Lapen MAC, MLA atum sitame nanglitum ladak nelitum Alukhunda pu adim Koilamati border lo nanglitum nanghumri ra nanglang-iktha lapen vang-iktha chingki chingvai nang pusi nanglitum aphan chiningrilo. Lason athaksi nanglitum kedo Karbi Anglong atok anu sitame nanglitum chelangtu. Iputangte halatum nangkethekdun long pen ajoksi mo arnisi ke alanglitum bang akhei atum nangcheraidetpo, lasi cheraire aphrang nanglitum sitame tok ano kedo a-Karbi aphan chenam kotrap pusi neli choningrilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.